Кайсыгыз үткәндәрем? Хәлдәрегез нисек? Әкият көтеп, зарыгышып та беттегезме? Хәзер һөйләйм. Тик башта һез миңа йер йөзендәге бөтә изге һөнәр ияләрен һанап китегез. Аптырашып киттегезме? Улай булһа, мин үзем ярдәм итәм. Укытучы, Врач, табиб, табиб, дөрес, машинист. машинист, космонавт, язучы, вәт афариндар. Кайһылай күп һөнәр ияләрен беләһегез икән. Кеше ниндәй генә һөнәргә ия булмаһын, ул уны күңелен биреп, тырышлыгын һалып башкарырга тиеш. Шулаймы? Шул вакытта гына һөнәр кешене, кеше һөнәрде бирәсәк. Бүген мин һезгә һөнәрдәр турында әкият алып килдем. Әзерһегезме тыңларга? Улайһа, Арытлан, Шәүрә, Сөмбел, Киния, йөгерегез, әйдәгез, рәхим итегез. Ягез әле, уңайлы итеп ултырыгыз. Достар, һез дә якынрак килегез. Мин һезгә бүген Әминбәк әкиятен һөйләйм. Борын заманда бер авылда әбей менән бабай яшәгән ди Киния. Уларның Әминбәк исемле улдары булган икән. Атаһы менән әсәһе Әминбәкте бай хатусы итергә теләгәндәр. Бер көндә атаһы улын янына сакырып алганда, "Улым, инде һин егет курына, ир курына кирип киләһең, бер һөнәрең дә юк" дигән. "Һөнәрһез ир, канатһыз кош ул" дигән. "Бына һиңа 100 һум акса. Бар, фәлән калага бар да, хатусы һөнәрен өйрәнеп кайт" дип ебәргән. Әминбәк туксаен аркаһына аткан да юлга сыккан. Бер көн барган, 2 көн барган, бер калага килеп кергән. Фатир алып кунганда, таң менән шул фатирның капка-алдына сыгып ултырган. Урам буйлап бер кеше кычкырып килә ди. "Кем дә кем һөнәр өйрәнергә теләй, фәлән ердәге фәлән йортка барыгыз" дип кычкыра икән ди. Әминбәк оҙаҡ уйлап тормаган, тоткан да шул йортка киткән. Барып тәҙрәнән ҡараһа, йорт эсендә скрипка уйнарға өйрәнәләр икән. Шундай өҙҙөрөп, йөрәктәрҙе ҡуҙғытып ебәрлек итеп, матур итеп уйнайҙар ди. Әминбәктең шундуҡ скрипка уйнарға өйрәнгеһе килгәне бит. Һеҙ скрипканы күргәнегеҙ бармы? Бар. Ошолайыраҡ була ул. Скрипка бит. Ҡарағыҙ әле. Әминбәк өйгә кергән. Скрипка уйнарға өйрәтеүсе Әминбәккә әйткән: "Әгәр дә 100 һум бирһәң, 1 йыл эсендә скрипка уйнарға өйрәнәсәкһең" дигән. Әминбәк риза булган. 1 йыл тулганда Әминбәк шат кешенең шатлығын арттырырлык итеп, ҡайғылының ҡайғыһын таратырлык итеп, ауырыу кешене түшәктән торғоҙорлоҡ итеп уйнарға өйрәнгән. Ҡыуанысы менән тиҙ генә уртаҡлашҡыһы килгән Әминбәктең. Шуның өсөн ауылға ата-әсәһе янына ҡайтҡан. Ҡайтҡас атаһы: "Я, улым, ниндәй һөнәр алып ҡайттың?" дигән. "Атай, мин скрипкала уйнарға өйрәндем. Шат кешенең шатлығын арттырырлык итеп, ҡайғылының ҡайғыһын таратырлык итеп, ауырыуҙы түшәктән торғоҙорлоҡ итеп" дигән. Атаһының "Скрипкала уйнау ҙа булдымы һөнәр" дип йәне көйгән. "Улым, бына һиңә тағын 1 100 һум аҡса. Бар, 2-нсе ҡалаға барып ҡара. Унда 2-нсе йүнлерәк һөнәргә өйрән" дигән. Әминбәк тағы ла юлға сыҡҡан. 2-нсе бер ҡалаға барып еткән. Урам буйлап тағы ла бер кеше ҡысҡырып үтеп бара ди. "Кем дә кем һөнәр өйрәнергә теләй, фәлән ерҙәге фәлән йортҡа барығыҙ" дип ҡысҡырған кеше. Әминбәк оҙаҡ уйлап тормаған, 100 һум аҡсаһын алған да тағы ла шул йортҡа киткән. Барып тәҙрәнән ҡараһа, эстә яҙырға өйрәнәләр икән. Һәр кемдең алдында матур өҫтәле, өҫтәлдә көмөш ҡара һауыты һәм ҡауырһын ҡәләме бар икән. Элек бит ручкалар булмаған борон, бит? Бына ошондай ҡауырһын ҡара менән яҙғандар. Һеҙҙең дә яҙып ҡарағыҙ киләме? Эйе. 1 йыл тулғанда Әминбәк шундай оҫта яҙыусыға әйләнгән. Ул кем булып яҙырға теләһә, шулай яҙа икән. Ауылға ҡайтып киткән Әминбәк. Ҡайтҡас атаһы: "Я, улым, ниндәй һөнәргә өйрәнеп ҡайттың?" дип һораған. Әминбәк ҡыуанып: "Мин, атай, яҙырға өйрәндем" дигән. "Кем булып яҙырға теләйем, шулай яҙалам" дип маҡтанған. "Яҙыу? Нимәгә кәрәк ул яҙыу?" дип атаһының тағы ла йәне көйгән. "Улым, бына һиңә һуңғы 100 һум аҡсабыҙҙы бирәбеҙ. Бар, 3-нсе ҡалаға бар. Инде берәй кәрәкле һөнәргә өйрәнеп ҡайт" дип әйткәндәр.
Әминбәк тоғын арқаһына атып алған да юлға сыққан. Өсенсе қалаға барып еткәс, шулай бір фатирға тоқтаған. Урам буйлап тағы бір кіші қысқырып кетіп бара екен. Кем дә кем һөнәр өйрәнергә теләй, фәлән ердәге фәлән йортқа барығыз деген әйбет. Әминбәк ода уйлап тормаған, тағы ла ул шул кеше әйткән йортқа киткән. Барып еткәс тәҙрәнән қараһа, өстә сатраш уйнарға өйрәнәләр икән. Сатраштың неме икән беләһегеҙме? Юк. Бына ул ошо беҙҙең сатраш була. Шахматмы ни? Эйе, шахмат. Һин уйнай беләһеңме, Руслан, шахмат? Эйе. Уйнарға белеп уйнаһаң, сатраш уйыны бик ҡыҙыҡ ул. Шулаймы, Арыҫлан? Эйе. Шулай әкиәтемде дауам итәйем. Әминбәк ата-әсәһенән бик ҡурҡһа ла, шул тиклем уның сатраш уйнарға өйрәнгеһе килеп киткән, шуның өсөн эскә үткән. Йөҙ маҡсаһын биргән дә, бер йыл үтүгә шул тиклем оҫта итеп сатраш уйнарға өйрәнгән, хатта үҙенең өйрәтеүсеһен дә ота башлаған ти. Шунан Әминбәк ауылға ҡайтып киткән. Эй, улым, улым, сатраш бит ул шайтандар уйыны. Кеше шуға өйрәнәме тип әрләшкән. Ягеҙ, йыйынабыҙ, беҙ был ауылдан сығып китәбеҙ тигән. Шулай тиҙ генә үҙҙәренең кәрәк-яраҡтарын йыйып арбаға һалғандар да, аттарын егеп, был ауылдан сығып та киткәндәр. Китеп баралар икән ти, бер ҡалаға барып еткән ерҙә туҡтағандар. Шул ваҡыт алыҫ түгел бер караван үтеп бара икән. Һеҙ каравандың нимә икәнен беләһегеҙме? Юк. Караван ул сүл далала йөк төйәгән хайуандарҙың төркөмө. Әминбәк шул караванды күреп ҡалғас бит инде ата-әсәһенә: «Ата-әсәй, һеҙ минең арҡала шундай көнгә ҡалдығыҙ. Мин һеҙҙең алда бик ныҡ ғәйеплемен. Һеҙ мине ана каравандың башлығына һатығыҙ да, шул аҡсаға бер аҙ йәшәрһегеҙ» тигән. Ата-әсәһе шулай иткәнде. Әминбәкте каравандың башлығы менән һөйләшеп һатып ебәргәндәр. Илай-илай, саҡ-саҡ хушлашҡандар ти улар. Арыҫлан, яҙып бөттөңмө әллә? Эйе. Шунан ҡара менән яҙыуы уңайлымы? Юк, ауыр икән. Ручка менән еңелерәк. Шулай шул. Ә бына Әминбәк ҡара менән шул тиклем шәп яҙырға өйрәнгән булған, әйбет. Исемдәрегеҙҙе яҙғанһығыҙ, әйбет. Әсәй, алҡа, әкиәт, матур-матур һүҙҙәр яҙғанһығыҙ. Афариндар. Был караван бик алыҫтан килгән караван булған. Бер көн барғандар, 2 көн барғандар сүл буйлап. Шунан бөтөнләй юлға эсергә тип алған һыуҙары бөткәс, хәлһеҙләнеп туҡтағандар ти. Йыраҡта бер ҡара нөктә күреп ҡалғандар. Яҡыныраҡ барып ҡараһалар, нимә булған тип уйлайһығыҙ? Ҡоҙоҡ. Каравандың башлығы шундуҡ. Кем дә кем ҡоҙоҡҡа төшөп тиҙ генә һыу алып менә, мин шуға ярты каравандың байлығын бирәм тигән. Әминбәк, мин төшәм тигән. Һәм уны бауға бәйләп, ҡоҙоҡтың төбөнә төшөргәндәр. Ҡараһа, алтын. Тиҙ генә силәккә тултырған да ул алтынды. Күтәрегеҙ тип ҡысҡырған. Бына шулай Әминбәк өҫкә 40 силәк алтын сығарған икән. Охо. Алтынды тулыһынса өҫкә сығарып бөткәс, Әминбәк: «Йә, алтын бөттө, мине сығарығыҙ инде» тип ҡысҡырған. Каруан башлығы уйлап торған да, Әминбәкте өҫкә сығармаҫҡа булған бауҙы киҫкән. Әминбәк төбөр шатыр кире ҡоҙоҡ төбөнә тәгәрәп төшөп киткән. Ҡараңғыла стена буйлап ҡулдары менән шулай һәрмәп киткән. Китеп бара икән, ҡулы бер ишек тотҡаһы кеүек бер нәмәгә тотонған. Ишекте асып ебәрһә, эстә кем ултыра тип уйлайһығыҙ? Бер ҙур ҡарт дөйө ултыра икән. Әминбәк нишләргә белмәгән. Ҡайҙа барһын инде? Барға урыны юҡ. Дөйөҙөң ҡаршыһына кергән дә ултырған. Дөйө бер нимә өндәшмәй ти. Әминбәккә ҡарап ҡына тик ултырған. Әминбәк шулай ултыра торғас, ҡараһа, стенала скрипка эленеп тора икән. Скрипканы алған да шундай матур иттереп, өҙөрөп уйнай башлаған. Башта дөйө бер генә урынға ҡарап ултырған бит. Әминбәк уйнаған һайын дөйөүгә йән керә барған. «Йә, ярар, һин миңә йән кереттең. Шуның өсөн нимә теләйһең, шуны үтәйем» тигән. Әминбәк нимә тигән? «Мине өҫкә сығар, каруанымды ҡыуып еткер» тигән. Дөйө шулай әйткән. Ялт ҡына осортоп Әминбәкте каруанға саҡлы алып барып еткергән. Каруан кешеләре аптырап ҡалған.
каравандың башлығы неме эшләгән? Тағыла бір хәйлә ойлап тапқан. Қалала яшәгән қатынына хат язганда, Әминбәкте атқа ултыртып алдан ебәргән. Китеп бара икән атта, сабып китеп бара икән Әминбәк. Башына бір уй килгән. Бұл караван башлығы хатқа неме дип язды икән? Дип уйлаган ул. Шуннан хатта асып укыган. Без кайтып җиткәнсе, ошо малайдың үлтердә башын берәй ергә яшереп куй дип язылган булган. Әминбәктең хаты ускан. Караван башлыгының хатын ертып ташлаган да, үзе караван башлыгы һымак иттереп, мин кайтуга был малайды безнең кызыбызга өйләндер дә, туй эшләп куй дип язган. Шундай хат менән калага киткән. Караван башлыгының хатыны bunday хат алгас, тиз генә якын тирәләрен йыган да, һимез бер куй һуеп туй эшләгән. Бер төндә каланың бөтә йортларында ла ут һүнгән. Тик бер генә йорттың тәҙрәләренән ут балкып тора икән. Әминбәк кәләшенән һораган. Теге йортта нигә һаман ут яна ул дигән. Кәләше уга җавап биргән. Унда батша яшәй. Батша сатраш уйнай дигән. Кем дә кем батшаны бер рәттән 3 тапкыр еңә, шуга батша үзенең батшалыгын бүләк итәм дигән. Еңелһә инде, шул кешенең башын саба дип җавап биргән кәләше. Әминбәк батша янына киткән. Батша уга, мине берәү дә 3 тапкыр рәттән еңгәне юк. Исән сакта бар, кайт егет дигән. Әминбәк, юк, мин сатраш уйнай беләм, уйнайым дигән. Шуннан батша менән Әминбәк сатраш уйнай башлагандар. Бер-ике хәрәкәттә эшләп өлгермәгәндәр, Әминбәк батшаны еңгән дә куйган. Шуннан төн булуга карамастан, батша үзенең бөтә вәзирләрен дә уятып, зур байрам яһап, Әминбәкте тәхеткә утырткан. Буна шулай Әминбәк батша булып киткән. Бер аҙ вакыт үткәс, Әминбәк үзенең ата-әсәһен дә эҙләп тапкан һәм үҙҙәре янына батшалыҡҡа алып килгән. Буна шулай улар әлеге көндә лә бәхетле, рәхәтләнеп йәшәп яталар ди. Алған һөнәрләре тормошта бик ярап калды үҙенә. Шуға күрә үткәндәрем, һеҙ дә күңелегеҙгә ятҡан, тормошта бик кәрәкле булған һөнәрҙәр һайларһығыҙ, яраймы? Ҙур үҫкәс, ниндәй генә һөнәргә эйә булһағыҙ да, һеҙ уны ныҡ итеп тырышып, бөтә күңелегеҙҙе һалып башҡарығыҙ. Илебеҙгә генә түгел, ата-әсәйҙәрегеҙгә лә файҙалы, кәрәкле кешеләр булып үҫегеҙ. Ә бөгөнгә әкиәт тамам. Хушлашабыҙмы? Һау булығыҙ үҫкәндәрем. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Осрашҡанға тиклем, дуҫтар,